Hello my beautiful people, welcome back to another video. If you are new here, you know what to do. Go and press that subscribe button, like and comment. Humbulela unga mubveledzi. Mubveledzi una zwiṅwe vhoravele a vha rine ndi nambe ndi dzhene ngori hoyu no tonga zwino hezwi zwi vho muhaka ṱhaha. Vhafunzi vho Rastafumu mukumela mulovha vho founela fhanoni vha tshi khou mu onesa vha ri hune na khou ya hone ni tshimbile zwavhuḓi, vha tshi nga vha sa mu imbela no lwa luimbo lwa makhadzi lwo ri hune na ya hone zwini nakele we na muwana upfi mini we na muwana ni funese ndo wana muṅwe we. Zwino vho Rastafumu mukumela nda wana ho ṱanganana namusi ndi khou vhona iṱo ḽi hanya kha Facebook zwi khou gidima gidima. Hupfi nṋe ndi khou ḓo sala ndi si tshena mphorathanda fha ndi mubveledzi ndi ndoṱhe ndi sina muhashi na ndi vhoravele. Izwo zwithu ndi zwone? Hai. Khanari nda vha ndi tshi dzhia uri Mpho wa amba ngoho fhedzi. Ndi ṋamusi he nda zwi pfa zwori wa zwi pfa. Mpho wa ita sa ndi ngoho. Okay. A khou amba uri ṋamusi ndi ḽavhuṋa ḽa u fhedzisela kha ṅwedzi wa vhaswa, ndi ḽavhuṋa ḽa u fhedzisela ḽa mini. Ri nda vhalela nda uri ai dzi ḽavhuṋa dzo fhedzisela dzone a dzi fhedzisela. A dzi tsha fhedzisela. Mpho muthu o tshi amba mafhungo awe u amba a fheledza. Huna tshiṅwe tshiteṅwa tshine o tshi amba a sa tshi ambe. O fana na amba uri ḽavhuṋa ḽa u fhedzisela ḽa mini. Vhathetshelesi vha Phalaphala FM, nḓivhadzo ine ra khou tama uri vha i ḓivhe ndi heyi. Ṋamusi ndi ḽavhuṋa ḽa u fhedzisela Mpho Rathando a muhashi wavho wa mbekanyamushumo ya Tshiko. U khou hasha ifhio? Vha ri ndi ya u fhedzisela a muhashi wavho wa mbekanyamushumo ya Tshiko. A dovha hafhu huna hune ndo isiwa hone. Ndi ḽavhuṋa ḽa u fhedzisela Mpho Rathando a mushumeli a muhashi kha Phalaphala FM. Zwa amba uri u bva nga musumbulowo. Hai, ri namba ni songo ri kanganyisa, ni khou ya gai? Nṋe. Ha zwori zwino wo nṋe ndi khou amba uri Mphoi matsheloi a tshi fhedza u shumai a pake zwithu zwawe zwoṱhe, a dobe vhuda hawe, a bve a ṱuwe. Na vhuḽa vhunepe ha vhana vhe na vho vhea ofisini ni bvise a si ofisini. Hezwo zwori u khou ya gai ni ene muṋe u ḓo vhonana nazwo na une a khou ya hone. Fhedzi kha vha ri ndi vha vhudze vhathetshelesi vha Phalaphala FM yo vha miṅwaha ine ya swika ya 10 na Mpho Rathando. Fhedzi kha Tshiko ndi miṅwaha ya rathi na miṅwedzi miraru. Okay. Miṅwedzi ya swika malo. Ngori ndo ḓa nga ṅwaha wa 2010. Zwi amba uri ndi miṅwaha ya rathi na miṅwedzi ya malo. Ri tshi khou shuma roṱhe vhoravele. Ya. Nṋe ḽi a ndemele ḽi fhungo ngori ḽi ndemela ngauri ini i reni nṋe ngauri ndi kha ḓivha na ṋamusi na matshelo ḽi kha ni lemela. No to fara ngo ralo ḽi kha ḓi ni lemela. Uri nṋe ndi ṱuwe ndo hola thi i ri ndi thome ndi ye mavhengele. Nṋe ndi khou ḓo ṱuwa ndo hola. A ri ni kolodi. Ni ndi khou kolodwa uri ndi thome ndi Nda ndi kha ḓi ri nṋe ḽi a ndemela nga maanḓa ngauri u shuma na muthu miṅwaha miṱanu na muthihi ya ṱoḓa u swika kha miṱanu na mivhili. Ndi zwithu zwine ni kombetshedzea u fhedzisela no vha mashaka, ni kombetshedzea u fhedzisela no vha dzikhonani. Zwiṅwe zwithu zwine nṋe nda ḓo to zwi ṱulutshelwa thi nga maanḓa maanḓa vhoravele ndi khani ya Mpho, vha ḓivha khani ya Mpho. Nda ndi khou ngo to amba uri ndi nndwa ya Mpho na Khanari. Heiḽa khani ndi yone ye vha i tshi nnyita uri ndi dzule ndi tshi ḓa mushumoni ndi dzule ndi khou ḓivha uri ndi tea u dzudzanya zwithu nga nḓila yone. Ngori arali nda sa dzudzanya nga nḓila yone Mpho u khou ḓo ita iṅwe khani eyo a kwata fhedzi a tshi dzhena muyani ha tongo ngari a ri ngo vhuya ra thoma ralwa ri sathu ḓa muyani. Ha nga ṱuvhi uri musi ri muṱanganoni a tshi swika hune ha pfha uri u tonga Khanari u khou mphenya o fhumula. A fhumula a nga ha tsheo. Na vhidzelela na ha kha mulitshe hambe, kha mulitshe. Ni tshi amba na tshi isa phanḓa soko ri kha vha ri hambe. Ha o ḓi bvisa khazwo. A tshi amba. Zwino heiḽa khani ya tshi ita uri Tshiko tshi vhe mbekanyamushumo ya vhukuma. Ni nga si hashe radio na ḓuvha na ḽithihi ni mubveledzi na muhashi na vha ni khou sokou tendelana kha tshiṅwe na tshiṅwe. Ri nwe, ri tevhule, ri tshimbile, ri dzule, a i nga tshimbili mbekanyamushumo. Mubveledzi wa khwinesa wa mbekanyamushumo ya nyambedzano u vha a na muhashi a re na khani, na muhashi wa khwinesa wa mbekanyamushumo ya nyambedzano u vha na mubveledzi wa khani no nga Khanari. Haho mubveledzi wa khani no nga yena. Khani haho. Na khaniwa. Khani. Ni a ḓivha muṅwe muthu ane ndo vha ndi tshi mu pfela vhuṱungu hezwo ndi khou shuma Khanari. Fhedzi a tshi zwe a vha tshi ntakadza ngazwo a tshi amba ndi vho Paul Mathonzi. Vha tshi ri vhewe ngoho ni a bora zwa vhukuma, fhedzi ni a dina ngori vhewe ni tou vha na vhuṱanzi uri zwine na khou shuma zwone ngoho ni khou zwi funa badani, ngoho ngoho ni khou kona mushumo wa vheiwe, Mara. zwi tshi ḓa hafha ni khou ri dina. Zwino zwo vha zwi tshi vha fha Hai, ni sa vhuya afho muṱangano wo fhedzisela musi nṋe ro vhidziwa mafhungo a vhe tshi a dzhena ni ambedzane nga tshavhewe ni fhedza ni nge sa tsha ḓa kha nṋe. Vhewe nahone nṋe ndi tshi to zwi humbula hezwi zwithu ni nga ni khou ri ita zwibvela ngauri zwino vha vho pfa nga murahu ri vho amba ri vho imbelelana nga murahu a tshi vho amba zwino ni tshi vho vha noṱhe hune ri nṋe ni khou ri ṱoḓela mini. Ehe. Zwi itea musi ri tshi khou shuma. Fhedziha mbudziso ine ya vha kha muthetshelesi muṅwe na muṅwe vhorabvele ndi ya uri hu khou itea mini zwino, ri khou ya phanḓa. U ṱuwa muhashi zwi amba u dzhena muṅwe, radio i vali nge muhashi muthihi a ṱuwa ne. Zwine ra khou vha fhulufhedzisa vhathetshelesi vha Phalaphala ndi zwa uri a zwi nga konadzei uri radio i vale, a zwi nga konadzei uri mbekanyamushumo yo no pfi Tshikoi ha pfi a iho ngauri Mpho Rathando ha tsheho kha Phalaphala. U thoma nga musumbuluwo muhashi ane a ḓovha o fara tshitanda u swikela zwenezwo ri tshi dzudzanya mafhungo oṱhe ri tshi fheledza, hu ḓo vha hu Rotondwa Lupenyo Rotlas Melomondo. Ndi muhashi ane vha mu ḓivha kha mbekanyamushumo ya vhurereli, ndi ene ane a ḓovha kha mbekanyamushumo ya Tshiko. Hafho hune ha vha na Rotlas ndi hafho hune Ngavhelo ane a vha kha rigi u ḓo thusa kha vhurereli. Vhoṱhe vha ḓo vha khou ri fara tshitanda u swikela hu tshi ḓo dzudzanyiwa nzudzanyo ya tshifhinga tshilapfu. Ngavhelo ndi oyu Blue Monkey. Blue Monkey. Oh, ḓo vha Monkey ndi mini ya ḓinga ṱhoho. Ḓo vha khou ita ṱhoho, u ḓo vha khou ita zwo hasha hangeini kha mbekanyamushumo. Fhedziha mbudziso khulwanesa zwino ngauri zwo to rali zwithu zwo shanduka, ri a ḓivha uri ri khou isa hani phanḓa. Vhathetshelesi vha ḓivhudzisa zwino uri mubveledzi ḓo vha u nnyi? Mubveledzi u ḓo ḓivha a Kanari. A si Holy Mikey. Mubveledzi wa Tshiko Mubveledzi u kha ḓi vha Tshililo Donald. Zwino kha vhathu mubveledzi a tshi ita pfulufhedziso thi arali Mpho a ḓiwana a tshi khou vhudziswa kana a tshi khou ita nyambedzano kha mbekanyamushumo ya Tshiko, a ri nga ḓo nga ri a mu ḓivha, ri ḓo mu haḓa ra khou tea u haḓiwa. Ni ḓo lifhedza u haḓwa vhaṅwe. Vhathu vhoṱhe vhe vha haḓiwa, hai tshifhinga tsha u lifhedzeliwa u nga ri tshi ḓo swika u si kale, ri ḓo vha lifhedzela. Yes, ri ḓo ni shavha badi, ri ḓo ni shavha luṅwe vheiwe. Zwi a dina hezwi zwithu u nga ngeno kha itshi tshidulo u pfha u nga unga zwi kona. Zwi a kona. Zwino ni tshi vho ya haningei hune na khou ya hone zwi ni nakele, mara na ḓa hafhanoni ndi hone hune ra ḓo ṱoḓa nga hulu afho ngori ḓivha zwa uri Mpho zwi ḓivha uri shumisa zwi ende wa zwi ḓivha uri a si vhuswini. Hai. Fhedzi maipfi anga o fhedzisela, kha ndi tendela amba maipfi o fhedzisela uri ndo vha ndi tshi vhona ungari a ḽi nga swike heḽi ḓuvha. Ndi kale ndi u dzula na muhwalo mungafha ṅwedzi woṱhe. Ha ndo ṱoḓa phula tshiphiri ḽiṅwe ḓuvha fhanoni a to vala maikhononi. Ṅwedzi woṱhe ndo dzula na haya mafhungo a tshi khou ndemela. Ri sathu swika kha tshiimo tshine ra nga vhudza vhathetshelesi zwi vha zwi songo leluwa na luthihi. Fhedzi ku zwa uri a hu tshena zwiṅwe ndi zwezwo. Mphoi ri khou mu tamela Phalaphala FM ya ḓihudza nga maanḓa uri o vha tshipiḓa tsha Phalaphala FM miṅwaha heinoni yoṱhe. Zwa vhukuma ndi zwa uri ndima ro i vhona roṱhe. Vhulanguli ya Phalaphala FM yo i vhona ndima ye a ri u ḓa hafhanoni a i lima, na vhathetshelesi ndi a tenda hune vha vha hone vha a tenda uri o ḓa lima, ro zwi vhona. Zwine nda khou dovha nda humbela kha vhathetshelesi ndi zwa uri ndi zwa vhukuma tshanduko iṅwe na iṅwe a i leluwi. Muthu muṅwe na muṅwe u na kuitele kwawe kwa zwithu. Zwi amba zwori musi ri tshi khou ri ri khou vha na Rotondwa Rotlas Lupenyo, Nelomondo a tshi khou ḓa u vha o ri farela tshitanda uri a khwaṱhe a kone u swikisela hezwo zwine vhone vha khou ṱoḓa zwone. Ndi nga musi ro mufha thikhedzo, ndi zwone, ro mufha lufuno lwo teaho, ro mu sumbedzisa nga nḓila ya ṱhonifho hafho hune riṋe ra khou ṱoḓa mbekanyamushumo yashu tshi ya hone. Arali vha ita zwihumbula zwavhuḓi vhuḓi, ndi khou tama u humisela vhathetshelesi vha Phalaphala FM murahu. Miṅwedzi yo thoma ya musi Mpho Rathando a tshi ita mbekanyamushumo ya Tshiko iyi, ho vha hu na vhanzhi vha vha tshi amba vha tshi ri a nga si i kone, i khou mu balela. Vhathetshelesi vho no mu founela ḓuvha na ḓuvha zwino, vhaṅwe vha hone vha tshi ri hai zwi khou bala. Ri khou amba zwino Mpho Rathando a ri khou amba zwine ra khou tou humbulela nṋe na Khanari. Ndi muhashi ane kha vhathetshelesi vha Phalaphala. Ndi ene muthetshelesi ane a khou funesiwa. Yene muhasho no khou funesiwa. Ndi u khou hasha mbekanyamushumo khulwanesa kha dzoṱhe dza nyambedzano kha ḽa Afrika Tshipembe. Kha ḽoṱhe ḽa Afrika Tshipembe. Nga ṅwambo wa vhenevha vhathetshelesi. Nga nṱhani ha uri vhathetshelesi vha mutika, vha musumbedzisa zwine vha sa zwi fune, vha livhisa nḓila uri tshiko kha iye hafha hune ra khou. Ri na fulufhelo ḽo fhelelaho uri na hanefha kha muhashi naho a tshi khou ḓa a tshi khou tou vha o tou farela u swikela zwino zwo zwi tshi ḓo vha zwo swika hune ra ri hafha zwino hoyu noni ene no khou ita mbekanyamushumo u swikela zwezwo. Kha vha ri ndi vha vhudze, ndi kha riṋe vhathetshelesi vhane ri ya fhaṱa kana ra kwasha mbekanyamushumo. Ndi na fulufhelo ḽo fhelelaho uri vhone sa muthetshelesi vha ḓo tou fhaṱa. Vhathetshelesi vha Phalaphala vho fhaṱa pfarelo, khou ḽa u dzula zwavhuḓi, vho fhaṱa Rotenda, khou ḽa u TV-ni, vho fhaṱa Mpho khoyu zwino khou ya huṅwe. Na onoyo ane a khou ḓa vha khou ḓo mu fhaṱa. Ipfa vho Ravele na kana ri pfa. Zwino bebe we ni tshi vho to amba ungari Mpho u khou thathiwa. Hey vho Ramarumo. Vhathetshelesi vha Phalaphala FM, Mpho una hune a khou ya hone. Mpho a ngo tshinya. Nga maanḓa maanḓa vho Ravele vha tshi ri a pake vhudawe. Zwino no to thathiwa. Kha bvise na vhunepe hawe vhu re nga ngomu. Zwine vhathetshelesi vha sa zwi ḓivhe ndi zwa uri hafha kha Phalaphala FM ri muṱa une ṱhonifho i hone, ri a ṱhonifhana, fhedzi ri na miswaswo yashu nga ngomu, a hu na u ofhana, ndi ngazwo zwi amba nga ine. Fhedzi nṋe matshelo ndi kha ḓivha hone, ḓo vha ndi tshi khou onesa na vhathetshelesi. Mulalo nzudzanyela uri ndi na maṱireke ane ḓo vha ndi khou vhindulusa ndi tshi khou onesa. A zwone mulalo. Zwino nṋe ndi khou namba nda vhudza vhathetshelesi uri ha namusi vha songo nanga dza matshelo, ri ḓo pfa dza hoyo no khou ṱuwa uri mathina zwavhuḓi tshanḓa tshawe ndi tshanḓaḓe. Ndi na khakhathi zwi tshi ḓa. Arali tshanḓa tshaṋu tshi tshi ngwaluwa vha ḓo zwi pfa uri ha tshi a ngwaluwa, dzi kona mafhungo a dzi ḓivhi muzika. Ni a ḓivha Wanda uri lindela, Bravo ri lindela na ṱhoho dza mafhungo zwa zwino, kha ri ri nyambedzano yo guma hanefha. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri a livhuwa. Aha, Bravo, ṱhoho dza mafhungo bva afho Wanda Juniper Masiari.